Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем, тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян пӗлтерӗпӗр. Ҫамрӑксемшӗн аслӑ ҫул. Чӑваш Енри 125 хӗрпе каччӑ пӗтӗм тӗнчери фестивале тухса кайрӗ. Мӑн хӑяр та купӑста. Семенов фермер ҫулсерен ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтерет. Ҫул ҫӳрев хакӗ тивӗҫлӗ-и? Халӑх турттаракан усламҫӑсен яваплӑхӗ те ӳсмелле. Автобус, троллейбус, маршрутка. Ҫынсем ҫитес ҫӗре ҫитме тӗрлӗ транспортпа усӑ кураҫҫӗ. Халӑх турттаракансен ӗҫне йӗркеллӗрех, транспорт тытса тӑракансене яваплӑрах тӑвас тесе вуншар канашлу та ирттернӗ. Пӗр ҫивӗч ыйтӑва татса парсанах ҫӗнӗ кӑлтӑксем ҫиеле тухаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ларура та калаҫу ҫул ҫӳрекенсен хӑтлӑхӗ пирки пулчӗ. Пӗрремӗш ыйту – Шупашкарпа ытти ял-хулана ҫыхӑнтаракан транспорт ӗҫне тишкерни. Калӑпӑр, Ҫӗрпӳрен тӗп хуламӑра ҫитме 70, 80 е 90 тенкӗ ыйтаҫҫӗ автобус хуҫисем. Ку, паллах, халӑх турттаракан транспорт тӑкакӗсенчен килет. Анчах та усламҫӑсен патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ хаксене пӑхӑнмалла. Хӑйсен кӑмӑлӗпе хаксене ӳстерекенсене вара явап тыттармалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Хӑш-пӗр транспорт водителӗсем ҫынсенчен укҫа илсен кӗсьене чиксе хураҫҫӗ, билет та памаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсене ытларах хулаҫум автобусӗсенче курма пулать. Хӑш-пӗр автобуспа маршрутка ҫинче вара ЕТК карттисемпе тӳлеме май пулманни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмалла мар, ҫывӑх вӑхӑтра татса пама тӑрӑшмалла терӗ. Паян Шупашкарта пурӑнакан халӑхӑн 61 проценчӗ троллейбуспа ҫӳреме кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та мӑйракаллӑ техника урамсенче ҫухалма пултарни ҫынсене шиклентерет. Шупашкарти троллейбус управленийӗ ӗҫӗ-хӗлӗн тӑкакӗсене саплаштарма пултарайманнипе панкрута тухма пултарать. Ҫавӑнпа та предприятие рейссене чакарма тата икӗ троллейбус хушшинчи вӑхӑта ӳстерме хушнӑ пулнӑ. Алексей Ладыков управлени 167 миллион тенкӗ парӑмне кӑҫал маршруткӑсене ҫул ҫине кӑлармасӑр ҫынсене троллейбуссем ҫине кӗтеттӗмӗр терӗ. Халӗ предприятие парӑмҫӑсенчен кӑларма ятарлӑ план хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӑкаксене кашни уйӑхра 8 миллион тенкӗлӗх чакарма май пулӗ. Ку вара троллейбус управленийӗн паянхи расхучӗсене саплаштарса пыма пулӑшӗ. Тупӑш ҫинчен вара 2018-мӗш ҫулта ҫеҫ калаҫма пулать, терӗ тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи. Унпа пӗрлех финанс енчен пулӑшмалли план та хатӗр. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫула туса пӗтерсен Шупашкартан ҫӗршыв тӗп хулине икӗ сехет те 50 минутра ҫитме пулӗ. Пулас вокзала кӗрекен ҫулсем ҫинчен чукун ҫул урлӑ хывакан каччӑсем тата проекта пурнӑҫа кӗртес тапхӑрсем пирки паян Шупашкар хула строительствин канашӗнче калаҫрӗҫ. Унта Чулхулари специалистсем те хутшӑнчӗҫ. Вокзал Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ салинче вырнаҫӗ. Шӑпах унта Мускавран Хусана каякан пуйӑссен чарӑну вырӑнӗ пулӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ чукун ҫул вокзалӗ 8000 ытла тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫӗ. Харӑсах 1800 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Вокзал ҫурчӗпе хушма объектсем 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырӑн тупӗҫ. Юнашарах автомашинӑсем лартмалли лапам та пӑхса хунӑ. Проект пӗтӗмпех хатӗр. Трасса ҫинчи чарӑнусем хӑйсен яланхи вырӑнне тупнӑ. Паян пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулӑн Чӑваш Енри вокзалӗ патне мӗнле ҫулсем илсе ҫитернине пӑхса тухрӗҫ. Пуҫтарӑннисем уҫӑмлатман ыйтусене хускатрӗҫ. Вӗсен йышӗнче ҫывӑхра вырнаҫнӑ ял ҫыннисене пуйӑс кӗрлевӗ чӑрмантарма пултарни те. Ҫакна шута илмеллине палӑртрӗҫ канашлура. Аслӑ ҫул та, ҫӗнӗ вокзал та республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та вак-тӗвек ыйтусем ҫук. Аслӑ ҫул Раҫҫейӗн 11 регионӗ урлӑ тухӗ. Ӑна туса пӗтерсен Чӑваш Ене килсе ҫӳрекенсен йышӗ те, паллах, ӳсӗ. Ял хуҫалӑхне аталантарас пирки сахал мар калаҫаҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халӑха ҫӗр ӗҫне явӑҫтарас тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, ҫӗнӗ саккунсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫне чунтан юратакансем пӗр хӑрамасӑрах фермер хуҫалӑх йӗркелеҫҫӗ. Ҫакнашкал ҫынсенчен пӗри Куславкка районӗнчи Карач ялӗнче пурӑнакан Василий Семенов фермер. Унпа манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова тӗл пулчӗ. Ҫӗрпе ӗҫлеме ҫӑмӑл-и? Ял ҫыннине мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ? Кӑҫалхи тухӑҫпа кӑмӑллӑ-и пахча ҫимӗҫ ӳстерекенсем? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн репортажра. Куславкка районӗнчи фермер е купӑста фестивалӗ тесен республикӑра пурӑнакансем чи малтанах Василий Семенова аса илеҫҫӗ. 20 ҫула яхӑн пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет вӑл. Ҫак ӗҫе мӗн ачаран хӑйӗн ывӑлӗсене те хӑнӑхтарнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ хуҫалӑх кунсерен вӑйланса пырать. Кунта Василий Николаевичӑн ывӑлӗсен тӳпи те пысӑк. Фермерӑн аслӑ ывӑлӗ Иван пилӗк ҫул ӗнтӗ хуҫалӑхра тӑрӑшать. Вӑл ашшӗн сылтӑм алли пекех. Мускавра пӗлӳ илнӗскер тӑван ене пӗр иккӗленмесӗр таврӑннӑ. Уйри ӗҫсене. Ӗҫе вӑл хӑех ертсе пырать. Ҫӗрулми, купӑста, хӑяр ҫитӗнтерес енӗпе ӑста специалист пулса тӑнӑ. Пӗтӗм ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме тӑрӑшать. Продукци тирпейлекен технолог профессине алла илнӗ шӑллӗ Лазарь та кунта ҫӗнӗ ҫын мар. Виҫсӗмӗр пӗрле ӗҫленӗ май хуҫалӑх тата вӑйлӑрах аталанасса шанатӑп, тет Василий Николаевич. 18 ҫул каялла хуҫалӑхӑн 2 гектар ҫурӑ ҫӗр лаптӑкӗ пулнӑ пулсан, халӗ 1200. Ун ҫинче юлашки ҫулсенче пахча ҫимӗҫ кӑна мар, тыр-пул, ҫӗрҫырли, арбуз тата дыня ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Ӗҫ пуҫланать пирӗн хӗллех. Эпир март пуҫламӑшӗнче теплицӑсене витетпӗр. Унта калча ҫитӗнтерме пуҫлатпӑр. Купӑста калчи хамӑр валли ӳстермен те татах сутма. Пахча ҫимӗҫ калчисем, чечек калчисем. Апрель-май уйӑхӗнче эпир калчасем сутса пӗтеретпӗр. Кӑҫал аван сутрӑмӑр. Июнь уйӑхӗнче эпир сутатпӑр ҫырла. Вырӑсла Виктория теҫ, земляника теҫ. Тӗрӗс каласан, садовый земляникӑн тӗрӗс ячӗ ӗнтӗ. Пирӗн вӑл 7 гектар патне ҫитсе пырать тепӗр ҫул. Июнь вӗҫӗнчех пуҫлатпӑр эпир сутма ир пулакан купӑста. Ҫӗрулми ир пулаканне ӳстерме пӑрахрӑмӑр. Пире пит тупӑшлах мар тесе шутларӑмӑр хамӑр валли ӗнтӗ. Эпир илетпӗр аван тухӑҫ, кӗркунне вара пуҫтаратпӑр. Хуҫалӑх пахча ҫимӗҫ сутса ҫулсерен сахал мар тупӑш илет. Унччен тухӑҫа кӗркунне йӳнӗпех парса янӑ пулсан, халӗ ҫуркунне хаклӑрахпа сутаҫҫӗ. Ӑна упрама пысӑк пӳлмесем туса лартнӑ. Купӑстана уйранах ещӗксене тултарса килеҫҫӗ. Кун пек вӑл аманмасть. Трактор ҫинчен вара электрокар антарать. Хӑех ретсемпе управа вырнаҫтарать. Уйри ӗҫсем вӗҫленсе пынӑ май тирпейлӳ цехӗсенче ӗҫ вӗреме тытӑнать. Пахча ҫимӗҫе тӑварлама тата йӳҫӗтме кунта сакӑр ҫул каяллах тытӑннӑ. Хӑяра та, купӑстана та пичкепе тӑварлаҫҫӗ. Консервант, уксус хушмаҫҫӗ. Пысӑк пайне республика тулашне ӑсатаҫҫӗ. Шупашкарта лавкка пур. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне сутуҫӑсем лайӑх пӗлнӗрен продукцие хуҫалӑха килсе илекенсем те йышлӑн. Семеновсем кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫывӑх вӑхӑтра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тытӑнасшӑн. Лайӑх ӗҫлесен выльӑх-чӗрлӗхсем те ӳстерме тытӑнасшӑн. Эпӗ вӑл ӗҫе ҫавӑн пек куратӑп. Выльӑх-чӗрлӗхсем хыҫҫӑн юлнӑ навоза кайла ҫӗре, тислӗке кайла ҫӗре яма май пултӑр тесе. Ӗҫне кура хисепӗ. Василий Семеновӑн дипломсемпе тав ҫырӑвӗсем сахал мар. Ӗҫри тӑрӑшулӑхшӑн тата пысӑк кӑтартусемшӗн ӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа чысланӑ. Куллен пурнӑҫлакан ӗҫ чуна выртать пулсан, вӑл тупӑшне те парать, ытти ҫынсене те усӑ кӳрет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров, Арен Аговелян. Паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Вӑл 50 ҫул тултарчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ республикӑри чи сумлӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӗренӳ учрежденийӗ. Паян кунта 16 000 ытла студент ӑс пухать. Вӗсене аталанма тата пӗлӳ шайне ӳстерме мӗн кирли йӑлтах пур. Информаци технологийӗсене аталантарни, ҫыхӑну хатӗрӗсене вӑйлатни уйрӑмах пысӑк пулӑшу парать. Студентсем суйласа илнӗ аслӑ шкулпа питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакна университетра вӗренес кӑмӑллисем ҫулсерен йышланса пыни те ҫирӗплетет. Лайӑх вӗренекенсене кунта стипенди парса хавхалантараҫҫӗ. Районтан килнӗ ҫамрӑксене хӑтлӑ общежитипе тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем общество пурнӑҫӗнче те хастар. Ҫулсерен тӗрлӗ конкурс-олимпиадӑра пултарулӑхӗсене туптаҫҫӗ. Куҫӑмсӑр майпа вӗренес е хушма пӗлӳ илес текенсене те университетра хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӑрӑшакансемпе студентсене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫур ӗмӗр тултарнӑ аслӑ шкул пирки тӗплӗнрех эрне кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ 50 тултарнӑ ятпа паян унта пӗтӗм тӗнче шайӗнчи Арсентьева вулавӗсем ятлӑ ӑслӑлӑх конференцийӗ уҫӑлчӗ. Анна Васильевна Арсентьева ӑсчах, вӗрентекен, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ пулнӑ. Унӑн пултарулӑхне тата ӑслӑлӑхри пысӑк ӗҫне халалласа университетра ҫулсеренех вулавсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе ку конференци ҫиччӗмӗш хут иртет. Хутшӑнакансем хамӑр ҫӗршыври 46 хуларан тата 7 ют ҫӗршывран килсе ҫитнӗ. Пурӗ пӗрле 90 истори ӑсчахӗ. Ӑслӑлӑх форумне тӑтӑшах килекенсен йышӗнче Китайран, Украинӑран, Америкӑран. Америкӑран тата Туркменистанран килнӗ тӗнчипе паллӑ ученӑйсем. Сӳтсе явакан тӗп темӑсем Раҫҫейӗн тата пӗтӗм тӗнчен культурипе историне аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Ҫитес канмалли кунсенче Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ уҫӑлать. Чӑваш Енрен унта икҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнать. Делегатсем, волонтерсем, хӑнасем. Паян аслӑ форума каякансемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Пирӗн республикӑран фестивале кайма 800 ҫын ытла заявка панӑ пулнӑ. Суйлакан комиссие пурне те пӑхса тухма ҫӑмӑл пулман. Чи пултаруллисене 125 ҫынна суйласа илнӗ. Хутшӑнакансен йышӗнче студентсем, тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен ҫамрӑксем. Вӗсен чӑваш ҫӗрне тӗрлӗ енчен тӗнче шайӗнче кӑтартма тивет. Наци телерадиокомпанийӗнчен форума тӑватӑ корреспондент каять. Вӗсенчен пӗри Анастасия Лангина. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен тата студентсен фестивальне эпӗ чӑннипех те ҫӗкленӳллӗ, хӑватлӑ кӑмӑл-туйӑмпа тухса каятӑп. Ҫак форумран эпӗ ҫӗнӗ юлташсене тупасса шанатӑп. Хамӑр ҫӗршыври те, ытти ҫӗршывсемпе те паллашас килет, акӑлчан чӗлхин пӗлӗвне те тӗрӗслес килет. Унсӑр пуҫне, чӑнах та, хама кирлӗ пӗлӳсем илес килет, мӗншӗн тесен эпӗ ҫамрӑксен проекчӗсемпе ӗҫлетӗп. Мана ку енӗпе те хамӑн пӗлӳ шайне ӳстерес килет. Кино тата анимаци юхӑмӗпе хутшӑнатӑп. Ку маншӑн ҫӗнӗлӗх пулать, кӗтменлӗх пулать. Ҫавӑнпа та чӑннипех те форум пирӗншӗн, пиртен кашнин пурнӑҫӗнче асӑмра юласса шанатӑп. Форума каякан ҫамрӑксем Чӑваш Енӗн чысне хӳтӗлеме хатӗр. Вӗсем пурте сывӑ та хастар. Икӗ эрне Сочире пурӑнӗҫ вӗсем. Паянхи тӗлпулура ҫамрӑксем форума кайма еплерех хатӗрленнине, тантӑшӗсене мӗнле тӗлӗнтерме шутланине каласа кӑтартӗҫ. Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те пачӗҫ яшсемпе хӗрсем. Эпир вара хамӑр кӑларӑмсенче форум епле иртнипе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Галина Титарчук, Сергей Адушкин. Ростелеком пӗрлешӳ республикӑра пурӑнакансене яланхиллех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Хальхинче халӑха видеосӑнавпа усӑ курма сӗнет. Ҫапла майпа ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килте мӗн пулса иртнине ҫӑмӑллӑнах курма май пур. Паллах, интернет ҫыхӑнӑвӗ пулсан. Кун пирки тӗплӗнрех эсир халех пӗлме пултаратӑр. Пирӗн кӑларӑм вара вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Онлайн-видеосӑнавпа паян республикӑра пурӑнакан кашни ҫын усӑ курма пултарать. Трансляци йӗркелеме интернет, ҫавӑн пекех компьютер, ноутбук е смартфон кирлӗ. Хӑрушсӑрлӑх ҫинчен сӑмах пырать пулсан никам та ку ҫӗнӗлӗхе хирӗҫ пулас ҫук. Мӗншӗн тесен ашшӗ-амӑшӗ ачисене килте пӗччен хӑварсан вӗсем мӗн ӗҫленине, унсӑр пуҫне ватӑ ҫынсем хӑйсене еплерех туйнине, хваттерте юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине компьютерпа е телефонпа сӑнама пултараҫҫӗ-ҫке. Видеосӑнав камери тӗттӗмре те ӳкерме пултарать. Пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫнине, шӑв-шава аван кӑтартса парать вӑл. Ростелекомӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Александр Дудин пӗлтернӗ тӑрӑх, андроидпа усӑ куракансен ятарлӑ каҫӑ пур. Унпа телефон хуҫисем тӳлевсӗр усӑ курма пултараҫҫӗ. Камерӑна компьютерпа ҫыхӑнтарма йывӑр мар. Пилӗк минутрах мӗн пур ӗҫе йӗркелеме пулать. Wi-Fi тупнӑ хыҫҫӑн вӑрттӑн сӑмах, пароль кӑна ҫырмалла. Алӑ ҫине ҫыхмалли ӑслӑ сехет те ачасене хӑрушлӑхран сыхлать. Кӗсье телефонӗ пулӑшнипе ача ӑҫта пулнине пӗлме май пур. Унсӑр пуҫне сехет урлӑ ача шӑнкӑрав йышӑнма пултарать. Пӗр-пӗр палӑртнӑ вырӑнтан тухса кайсан ашшӗ-амӑшӗ кун пирки тӳрех пӗлет. Мӗншӗн тесен СМС-хыпара вӗсем ҫав самантрах йышӑнаҫҫӗ. Кун пирки журналистсене Ростелекомӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Андрей Кандыркин каласа пачӗ. Ача ӑслӑ сехете хывса хучӗ пулсан телефонра ятарлӑ датчик ӗҫлесе каять. Ача сехете хӑй сӳнтерме пултарайманни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Видеосӑнав камерине тата ӑслӑ сехете РТ.ру сайтра тата Ростелекомӑн суту-илӳ центрӗсенче туянма май пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.